tým kraseňom? Že tak jeden praktikant sa podal úplne na krasoňa. Nechytaj ma, Vláčo, ja som ti hovoril, že teraz má. On byl ty hád. Tam ti veduje. Do nastavení, ty žebrák. Sám si žebrák, sám si žebrák. Aj Peťo je žebrák, že tak je? Fuck it! Jasné, že žebrák. Kimi, ako sa má pán kapitán? Obraz v obraze. Obraz v Peťo. obraze, ukáž obraz v obraze. Nevávaj sa vám. Daj obraz v obraze. Obraz v obraze. Vy ste dementi, ale... Peťko. Čo je, nechytaj sa toho, dobre? Obraz v obraze. Bože, nechaj obraz v obraze. Peťo je môj kamarát. Obraz v obraze. Obraz v obraze. Obraz v obraze. These are the cakes. Nie, obraz v obraze. To je už dosť, dobre? No ja to ľúbim, lebo to je obraz v obraze. Chápeš?